Lačho dive, respektune dikhavne. Adive adikirgela o samiti e Berlineske procesesko, kote inarela kotar ine o tema e ratorigune Balkanesko. Ano akava samiti parafisale ini trin lekanipja maškar o tema e Balkaneske. Germanijako kancelari Olaf Scholz ano putaripe samitesko e Berlineske procesesko vakerja kaj Evropa šaj te ovel pherdi, numa kana o ratoriguno Balkani si kotor olako. Palo akava adive o šov liderija e ratorigune Balkanesko parafime trin lekanipja ano rami e Berlineske procesesko. Akala lekanipja si dakordime maj angle thaj astarna o tromalo phiripe, pendžaripe e univerzalune diplomengo thaj profesionaluno kvalifikipe. E Kosova reprezentingja ano akava bešipe o kosovako šeruno ministri Albin Kurti. Adikeripe akale samitesko hraminela o ridživdipe akale procesesko palo so o liderija e ratorigune Balkanesko na arakhlile ano rami akale platformako, kotar o vakti kana cidisali e Angela Merkel, koja ini sine inicijatora akale procesesko. Samiti šerdingja buti ano 2014-to berš, kova si le resipe kaj o uče ledeipja maškar o ofiserija e themjenge ratorigune Balkanesko, ano samiti lena kotor ini Evropake Unijake reprezentija, finansipaske institucije, civiljuno malipe thaj biznesija. Palo bešipe president Evropake Komisijako Ursula von der Leyen vakerja kaj si šukar kaj te dikhel e sa partnerija ano ratoriguno Balkano ano Berlin, jekh kurko pali olaki vizita ano rajoni. Oj ini vakerja kaj akava samiti si vaš te bajaren o ekonomijako integriteti, paketa žutipeski vaš energija kotar 1 milijarda evro, vaš o ratoriguno Balkani ka žutilen amen vaš te formirina amara vutnipe, jekhuno vaš energija, vakergja e presidenta Evropake Komisijako. Kosovako šeruno ministri Albin Kurti dži kana si to ano Berlin arakhlilo e uče reprezente Evropake Unijako Josep Borrell, thaj reprezente Evropake Unijako vaš o dijalogo Kosova-Srbija Miroslav Lajčak. O teme ano akava bešipe sine ledeipe maškar e Kosova thaj Srbija, thaj elementija ano rami e lekanipesko, vaš o normalizipe pherde raportesko, e reciprocikune pendžaripea, paluno decisipe raipesko vaš o ilegalune tabelija, thaj energijako pučipe. Phanglo implementipe decisipesko vaš o ilegalune tabelija, o kosovako šeruno ministri Albin Kurti vakerja kaj ano ulavde trin etape thaj skale, o raipe mothavja gatisaripe, thaj praca vaš o implementipe krisesko, garavipe tromalipesko, thaj themesko siguripe. Numa o šeruno ministri Kurti kergja kharipe, kaj o rumipe verdengo, thaj olengo tharipe e RKS tabeliencar, ano vordo rig, mangla pe te krisingjol sarinendar. Ani aver rig, o učo evropako reprezenti Josep Borrell hramingja ano Twitter kova vakergja kaj tharipe verdengo ano vordo rig si bi akceptuno. Ovipe kovo sine pharo vaš e sa Kosova, kote jekh video dikhlola sar jekh phurengo kher o randanipeja margjola jekh džuvli kotar o stafi akale kompanijako. A vazdenutno e prokurorijako Škodran Nikči vaš o RTK konfirmingja kaj e prokurorija lela decisipe kaj te kerel intervistipe sarinen ano phurengo kher o randanipeja, kotini kergja čhavipe vaš 48 orja e trin džuvlengo kola kerde sar stafi ani akaja kompanija. Ovena rodljaripje te sine kaj si panda rakavutne ovipja, vakergja o Nikči. Pučlo te sine kaj lele o kamere siguripaske, ov vakergja kaj ule sa rodljaripja. Phanglo akava ovipe si buderi reagipja ani Kosova, numa i tahara khardili jekh protesta ani Đakova. Kirurgija e Kosovake klinikake centrosko ani Kosova reaginena mamuj e presidenta Vjosa Osmani, palo sar alosargja te agorinel jekh operacija ani jekh privatuni institucija. Ano akava reagipe parafimo kotar o kirurgija vakergjola kaj mukhlile pale sar publikuni institucija, ano akava ovipe e klinika kirurgijake ano ČKUK, prekalo lende, operacija savi kergja e presidenta ani privatuni institucija, ano ČKUK ovela kotar o 1999-to berš, e agoripeske suksesea 99 thavd 900. Ignoripe thaj teljaripe amenge kotar e presidenta si bi akceptuno, vaš sa amenge, vakerge o kirurgija. O nini rodime siguno saslaripe e presidentako Osmani, rodindoj kaj ana ovutnipe te na teljargjon o publikuno sektori. Akava sine sa so gatisargjam vaš e nevi phengi edicija, dži pe dikhipe. Policijake džene sine ano objekti kana gorisalo atako mamuj olende, objekti ano Jasenovik, ano Vrdorige Kosovako, dži kana gorinena sine piri buti, ano dikhlaripe samatrandako. Pala akava o policijake jekhlina arakhle o vastimi arma, koleja khuvdilo objekti, thaj akava ovipe dikhlargjola sar teroristikuno ovipe, kergja pe džanipe kosovaki policija. O nini vakerde kaj palune ovipja ano Vrdorige Kosovako, e policija kalea phiravla te agorinel piri obligacija, ano siguripe thaj ačhavipe krimesko, kontrabandako, thaj servisipe themeske, thaj e sa dizunengo bizo ulavipe. Jeftisaren vaš o bangipe, numa amen phirava istorija kote organizacija Voraja dive pe ora 19 ano Kino Armata organizinela e dujto edicija e kulturake ovipesko, kote mothavena o personalitetija poro dživdipe, thaj sa resle suksesi. Te dikha pe nakip. Ani dujto edicija e kulturune ovipeski Ava te vakera lena kotor trin personalitetija, kote anglo dikhavne ka mothaven poro dživdipasko resipe, o kharde džene si o Meti Kamberi kotar e Srbija, kova si romano hramarno, e dujto khardi si e Senada Sali kotar e Makedonija, koja si šeruni vaš o hako ano Evropako centro vaš o romano hako pendžardo sar ERRC. Thaj o trito khardi si e Špresa Meta, koja kerela buti ani Đakova, ano poro biznesi. Ko 3 novembar, amen sar organizacija, sar Voice of Roma Ashkali and Egyptian, organizija o dujto eventi kaj akhardo pe Let's Talk ili ani romani čhib Hajde te vaćaras maj but. Kava eventi si, o cili katar kava eventi si te šunas maj but storija katar amare manuša, katar Roma, Aškali, Egjipćana, manuša, komuniteta so živina vi ani Kosova, vi avrijal i Kosova, te mothon pire suksesija hem pire bičhalipe so von ikalde katar piro život, hem so von kerde upral piri profesija. Tu džanas maj but se kala komunitete sar Roma, Aškali, Egjipćana, Kosova, ni džanen but o manuša upral lengri profesija, upral lengri kultura, upral lengro buća so von keren, amen tu keras maj but kafar aktivitete, tu keras maj but kafar eventija, o cili si te das vi maj pozoralo mesaži ke sa manuša so živina ani Kosova, te motha lenge kaj vi katar kala manuša, vi katar komunitete so živina ani Kosova si kaj si but bare profesionista, bi si but bare manuša so vi ikalde upral piro život hem akana kerena bući hem si but suksesija, si len but bare suksesija an piro život. Sar si prekale meteorologija, disuno samaj sine puterdo e khamea, kote o diveske temperature resle dži pe 22 gradija Celzius ano maškar e divesko. Numa ini tahara džukergjola te ovel putardo samaj e khameske intervaliencar, kote o diveske temperature ka resen kotar o 16 dži pe 19 gradija Celzius ano maškar e divesko. Akava sine sa so gatisargjam ani nevi phengi edicija, dži pe dikhipe.